akulire ekirasigia form 4 Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mano mwanjumuliro Ndizi TV andonse sobe dande to ikire chinga kichiria po kariba ituba ikira ase studio ase mambi yaboni gatoju kwana mangana mange ekeroba ikire tukire Jumatano botambe gatoju twakwana gusikira litukungu twadoro mujadero ito jagirense monenus mbaka itse to konne twanyorwa sinini sali abagani baitu banyo oyo mona nyorwaro tukungindeli nero to nyoria sinini nakire bano baikire bonsi ande nero lenge main speaker asiri tuko lialero bono twachakire asinjira musiyende tukobulyo benaitwe mbako muri yero ntura asensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital bwega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ugenda utubwatya karanga likia utuma usiri bulira takani kuboni gogotoma gwetera senambe yira seskini yura bu 0792 192834 asemambi yaboni bona mangutura jukwanira ande biro biko nganjira ninji kwanje na Sara ache iganera rapori maswali abera tatu ikera bona maiga tatu narora choshu nera kalanya ndiba ko muina ali bado atakuja hapa ulize maswali mawili matatu ikabona murubeli ochakire asemambi yabone gotakole biro tiganda abali baga baratukwani arafu tumaka thingi tukwanira asemambi yabone tiganja kira soko kwane kokobe muina ali kabisa aratu marieta na aratukwania abana nyono mumanyete lakini abona nyoro jinjiria marieta ose position ose kiro keliko nyabwate kobona dende aramweliba karibu sana madam. Na bakwaniri mwensi aba tegereri na bari batorigereri kasichinga kichiga cyaboniga samari tangoro kumeri mumanyi ngokorigas na International Solidarity Foundation asa project korokunga mungana gender forum twarachire igankore kibari bakona kodigerire mangana togocha tokona gender based violence kuna konda bamore biyasa tojigatia madabona libaganiri aho mwenye getinge abaralina naintwe nabakwaniriye mambi yabono elieta nkoro kwa Linet onareri oyo mukaya mama kuru kucheni mugakona kuru kubosire ngokora ase ministry ya health ya afya ntenenerete abateresa usa chinas chia kitutu cha south biyasano mwanjumuri okwegure ni gotore na Linet mukaya tukaba na Mary mumanya simambi yaboniga njiriane muri maete nandi omwigwetirio giriane ronde na basubati gaiga asinjire ya muturakwana emerobeli ebere etatu asimambi yabonditure ndo tukwana mangana sexual violence na abuse abamba tubayo to debigoro mono igoro yingane iyo na kiyagendere koba asorongo rwagusi iwe mwete na abuse nerabu na violence nero na amadita united tunatwa na sexual violence and abuse kutuchugurina mangana yangi atararera asorongo rwagusi nintutarakora emerobiri yetu bya gose n'abasali barabange asorongo rwagusi gose asinsi yetu ya Kenya uko manyire nangito kwanda simambi yaboniga asinjire yemo gochi asinde kwene tutaraika abote anda boli meli kato kwanda igoro yenganeye sexual violence ingi kiringito seningi community karmada bona gochi go swaime asobogare atoerere lakini kwa tuterende na sexual violence yene ri handingi etara kanyekera kya sorongorosi sexual violence aseke gusino go tibonga gusoko tachera uko asechisegi cha nyomba asoko ase ere I'll give the expert. Ito deve na mangana gender based violence. Violence asechisegi cha sexual violence cho tachero se kwa bana na pia asa basubati nyomba na bagaka na barabunko bwatere no gubare ase mangana yisegi cha nyomba biyasa na wondi ato madam Linet atosiora kabisa madam to kwa na mangana sexual violence and abuse ingi dominant asanti muralia kero to kwa na sexual based violence igo kero kwa na sexual negento kego dilio muntu ko bomumura uso mwiseke musacha gusumo kungu
gwetera amaumbira aliore omonto ndero orora buna aito isaini okuru busibole bwa igekero to kwana about violence basically to tana no okuru omonto busibole bwaye ebinto biria bwene to gukora nakoba kwanyora biaurire korwa asore oyo komura na bara atumie maybe munere no musaja gosere no mukungu egera ururi ondo busibole bwaye buno musaja nere busomukungu onde na bara atumie echeo yaye amamulaka ali abwate position koura abande obusibole bwaye sauliare position yali abande nabo bara atumie chibesa abwate nimbwata chibesa ningwaka yasta yorangire bono nabongo goita na ene nkogore ngwakane unaliria bangina bagaka bakale poro nasia gotebia omonto ngakibona alire poro nasinko gwakana ene ngoreki ngwakane igobona omonto otumia chinguru chiri chiaye power bono tone gender based violence is about power over somebody chinguru chiri obwate ogotumia sa konyanyansa abande tona kona chinchira nchirororo ora uro muntu chinguru chiaye forms about biasa nego mwanju muri ni wete na linet ya bekire byabu goro ya no kondreriwa omuntu akondreri oyonde asinjira erempe umendo kondreriwa ne ncherembe asi kikazi gosamangana kemubere ebinte binge bitura kwanda semambi yaboniga kartura ndate gukwana rosi regular linet mono meri rero no ndo gukwana mono linet kidende meri nayo ndo kugotigesiko okire mono amangana ya naenderete korekana si orongo rwagusikorenga naye na mwara korire ubutati kuetera si kyombege kya mungano chene forum inki kwirira ebindi bigenderete korekana mono asorongo rwagusi twara korire gasi buno mutinye yoereta twabwate same topic sexual violence ase twachete Gusii na Nyamira so gosomia abantu nande nkora takatore gotegerera zaidi nganki kekogera mangana yagendere tana machiwa mange akorwa sebare nande bagotebanga rindendire bagotebanga chiango monta kobeka igo ebinto mbere perceptions na thinking area abantu kurase binyoro bakona karenga ringa chiango monta begete nkogera chire omonta anyare kounereri gose gotachirwinse na amariogo drugs and abuse gotumia maro ebine binte binge na biro bibagoteba ngamaru na rasa binyoro abagaka na bamuramba kana na bangina ngo nyubara maro rasa binyoro eyako basari kebongo ekogera banyara kounereri abandi gose koikereri abandi na mono poverty poverty nero konyara bantumba magani abatari konyara goikirana mono zaidi na mone bise bigakara byakorekanire kwanyoro mongina gose abagaka gose na se kenyoro bateba gose no mwana bwaterane tigo baru gose ne chiri bwibere gose ne chiri bwisano bateba mangana yiga tigatonya korire gase kenyoro igo ebinto bine nkogera bire mangana yiga naragenderere na ogotamanya n'abantu abange ngorengarari bari ngo imwe gwetinga mwana na rota chiri tugose no ya 10 months 8 months 4 months abantu abange na barumba bwatebirengarari bagotebanga misconceptions nga monta se kubwatara ni umwana make ngo cyari kunyara kubwena uburere bwokimu igase binte bina bya abantu abange bagokwane binde babwata se birengarari yabo na kitogo tarera na experts bari bagocha babekera mangana ibiyenga ebinte biga byansi bakona karengarari ebinde bikogera mangana yagenderera na kitogo nyara kanya na kubirusi oro kurase birengarari bya abantu buya sana meri na gwake bekirego bonongira nasi rinet uyo ere sire binte ibiro bara korogo tukibarore na bikoirera na njumbe tukiganara kuminanga kyomosaja bwe myaka 50 ibere arata chero mwana moke o 8 months o 10 years yani ingukumbona botere nando mbabwate ibirengerigete bituze tujo tudenga tukuchiko birusioro korende madam karango tukuraboli amangana ya sexual violence na amangana abuse asensemo ye generation yego swa go sasa bana bakama somo biaturu bandi masomo asorongoro gusikoranga naye asante ndara iranerieri oyo minto meli okwanira ebintu birachange omuntu ko urubo obosibole bwaye usobwaenda bwaye mpaka lendo ochikonyora o akiro sokosire ham onyoliro muchando aiteke bongo kemubere economically kefedha eyo egi atebire ne yanga una ngo kwana bare gore chiange kero ko babori nankige ko ga monta tena nengenja abantu bakweboyi bono to makweboliga
onye nechi yanga chikogera umwana obwate 9 months nyanga kiabegete obekeire pambas gosichina bukino gosebichanja batubire omongino chire roche otigire gosino mogako oyo abana ochironyolire otacheire omwana oyensa omwana oine yange mbabegete onye yanga gekogera aba bakobwata chiombe chirochio nechiombe na chirochio yanga chiabegete chimbi osebimoni gose chimboli gose chingoko kale tororige ebimire bito karaba subati mbora mbaka bekire yanga nyabagaka abetu bere bisena iga lakini igoroga iga kwanyora abali bosapi bono nainero ngaki aro batagatecheira abantu inse igobona mangane chiange chibagoteba nebintu umuntu akubwateriri tu lakini tekero kikeragero umuntu atachiro umuntu ndinse bono kwamanya kubuli buna ya affectiria amasomo ekero tokorigereri country yeitengima ne county yeito ya Kisii etokonyora muna teenage pregnancy gosa abana baita bake babeirenda ya ere nyinge njalenge nyinge linde igeto no 40s ngonya gokere lakini still ne nyinge bwana tora around 18% bunonyora abana emiyemo 18 ebale mulito para abana eyibono no muchando monene sane kero kolirigo na mwana tomaete muna lichi kulia kanyego tena omwana onde bwensi olense emyaka 15 tabwati nguruchi ogwanchirana kobake mubiri no muntu sauli no mwana obwene to kolendu koba ogwanchwa egereta aba akine buno mwana encho yubwana bwa empaka akine igobone kero rocho mwana abeire mulito emechando nkoberoro rasmere tamasomo mwana orasma at one given time arwe skuru achiko konyoro umwananka aramugonke mitienyista naenda magocha koira ne skuru kara anyora abaibuli abarabaya kokonyora muna lirio yo mintate ba meli buno obutakango changia bole ebinte ebyagendera komenta koma konya onyo moibuli karo mutaka kubwatera ni mwana ibonta kwira na skuru umwana gwike kiranyolira umwana gosabeire musigo diribona ko ende skuru orare stigmatized abana ngo chikonsekerera bale bono orora otigera ni skuru go igo bono nonye no kobake mulite ya koba mapema esa uri gotacherunse onyu mwana onyoro gose no burwaire keranyolira burwaire obo bono roche omuntu orwarete kogende skuru nebe raisi yaya igo bono nero ngo affect education yaito abanda banda barusino na malitalia egereire ne skuru gose naenda ngendere koba muno uyu utali mulito so nkige koba nabakwenda rusi naendo bulito bulia koreke onyora naendo onyora complications yo korusi bulito igo naenda ya affect kogende skuru na masomo gose naenda kuga kulire nenchuto nyoro mwana kwende skuru ntonyora mondo mwanju muri gono gwetena litukorere tokaro kwanda igoro yo okundiririwa ko obwene bwamaya bantu andonsi asarabe tabegasi ebasi skuru go sandonsi gona butura debe naena naboto ujumbe ya ayoroje ninke binde bitaraerera andubwate gender based violence nyombali musubati ngo itaro mugaka ngo itaro mongina abana nkwemba ndete kwarukiwa abana bandete gotibongwa gosukururwa ninki ayoroje kitarakorwa abato ebirengere bia na ninki yoroje kitakeri gokorwa erinde tokore umuchando ekara nkorera ndase linet ndubwate byombe bikurwania okuniriwa kwa mwanya bantu gosamanganaye ninki kitarakorwa usingutarakora ngutaraira libagari yaye bene nebyombe bi n'abadeniri b'abanyanyimbo bose ni inwiko rwasensemo ya medical. Okay, asante asante swali. Igo natebe ninje naye tuafelire. Ninje naye. Chabano kwambe kiro moralia na medical na merito mobego. That means all stakeholders into twagel stakeholders starting from abaibolinka. Kuruka. Parenting. Ekero umuibolio maitentore type parent yao baukini abana chitovauti. Nabora nyoro umuiboli nabwata abana eregasi yae ronyo no mugaka umongino abere mulito okorera. Amangana ndo mongino nero raro renga cyumwana oyo yako kuru mulito mpaka kine. Umongino nare egasi yae buna nyoro umwana okorera. Tokoroka buna present absent parents. They are present, but they are absent. Na ale lakini takola tikita hiyo. Obo lendi bolibu omwana. Mwiboli oyo tabubwateti. Asomi omwana oyo bunago kina. Omwana oyo amu provide ebintu biri abwene togotwara. Egero omwana oyo abase omwana oyo kerenga kyo omwana, nayo omwana onale nkiago kora ingobale nere.
kerenga ki onye no muntu okorera omwana omoibori oyache mama nyamuna ningo nando onye no mwana tutebosali ukipati mbayo tacherunse omoibori oyasima muna haki ya mtoto lazima ipatikane taye omoibori oli ogochikogenda igugento geke atige kine kibakore kangaruko tsiga linka amangana aywaire igoro chebono ntwensi korunga buno moibori no maita so mwana wale ngobale nere nkiagokora omwana okwarure something maybe osoire drugs kiragera chigotigonga abande oso mwana oyo tigongirwo bono esa uria tigongirwo bono rodere kiamuchandiro osoire asama riogo omanyete omwana oro musani no mwana obunagukina arafu na other stakeholders na into abanyagitari nabo turatebe na into ekera muno iro omo client yachire o tachirunse nkomo ruseritor evidence yons pia bwenerete ande twanyirika bune bwenerete gere ase form iri togote PRC form post rape care form ne firiri buya era agende court etete omuntu oyo na inua barari nkorari more ebintu ebikerenga kegere to create awareness as a community yaito chi organization echigo to support CSO na baro nkoenda baras chi community bakwanira abantu ngo support bale chi program in terms of funding eserekali nebwate even shelters esera abantu bali batigongiro bakora agenda barabera egere banyago udumiwa kubukobera ankali ase barabe easily compromised abaskali ekere evidence yachire nkonye safeguard bale ngo bwate baro igo bono ntwensi nande ndaira na asimeri asininda mubuda meri ekere tukwana mangana sexual violence and abuse ni kuma chikwingere chendemo yabaswati oswati mayikororana na mukoneri umweka intwense mo yabasaja rendi kerongo jinde kwa sara libaga chikoje moenderera sinini indubona abasaja nkoneri gutore kyareke tukuma chikorana ntutokobekerwa maboso mono agar mware dinwa njifora mweji nkoso wakatoto tana nentu koneri gutore Karata kwa nira mangana gender based violence was a human rights who is a human it's not only women who are human akarata kwa nira mangana human rights abagaka abangina na abana abaisike na abana bamura they are all human and nonye no gotacheruinse nonye na abana gosina bagaka na barabonko ne rigubare ase nsemeyo nakarata kwa nira mangana iga gonya kwa nira tore but specific issues injire toko kwanera buna lineta kwanera mangana teenage pregnancy ngoko ba pregnant no mwana muiseke ego specific issues kar toko chikwanera amangana FGM yogo sarko abana baiseke no mwana muiseke go saro mangana teenage pregnancy gose mangana defilement na abana baiseke ego ntori ko kwanera mangana abaiseke oka gose twatiga baga kana bamura but specific issues injire toko kwanera buna ya teenage pregnancy egere twarenga gose twakwanera abana abamura nande as stakeholders meetings gose chief forum chirtago kora abaga kana bangina ngo chabarororo na barabongo nyara bareri baga egere bakwanera na barabu issues chiri bagwetera na perpetrators bali bakokorobo sarie abangina ngo karabaro bosare because okonyora abangina nintu toko baga twaira tochiko sara abana baga kabatamanyeti iko abangina ntare perpetrators na mangana yogo tachere gosina abana abaiseke abagaka gosaba mura na bago tachere abana abaiseke iko issues just ngo chikwanera tore na twensi ntare perpetrators na linet unakwananga in 20 all stakeholders male female togana iri current change buya sana bananengirane aserineti oyonde na kwanethalina abantu abange gutwara bali birengerete na aiseko ndano mwana moke gwikaro bwena bindute ibinte binga kitoteke turusi ibirengereri bya sabantu montama na erineri gozo na sense mekero monto ndire likargo no ne koti evidence bya abantu babo akokwana en mama mwabo mwana na bakobana ngo chindo koseliwa mwaga gona bato mwana ko chindo koseliwa abantu babo bata kirona basoke bakwana mangana asante sana buna uyo mtomeri ateba no bumaine ndiro konyora abantu bande tobwate ibintu togotena myths and misconception ebintu bire abantu bangaine ta bande bune birebo ebyo bumaine lakini bire ebyo bolimo buneke ekemo buna nkiale ngororo kale nkonya gusira kere ngora buna onyo umuntu kabwa to buroiro bwa HIV aisa koba kemobere no mwana otanya koba kemobero togota chivachin we kungete una akugwena tayo ndo barustebo sensio
ekine totebena abantu batagete kuriera chibesa maybe bang'aine ta abantu bo muna saitani bono no tokorana ne chikanisa nchiro chikungaina abantu chia brainwash abantu begento getaiyo igo bono bakang'aineka bagachaka gusalia abana muna babe nabo noborimo obwo esauri HIV ekero yasoire omubere tekorwo nokora ki egento giokora akore no konywa mariogo buno bwenete konywa onya korendwe kenyagitari kwaragera biotige stress omenya obugima bwaka gwaita buno ndi bwense no muntu bwate bururi bweskari hypertension omenya amatukonya sago kwa arama ya aende togote yandu na HIV teri goita bondo amario egento geko baita ni magonjwa nyemelezi ayande kerutari konywa amariogo buya immunity ya ereinsa bona amarwaira ndagukira igo bono buno bolimo no vera no mwana oyu opimu still utapatikana virusi zako na obire bono igo no bulimo bwarenge bwa chete bukagera no gutachira abana nse chikesi chikagenda igoro igo bona abantu beto toko batebi onye kwanyoliro buriri bwa nyamoreo kora nche nchunye gitari amaruego nare obolindi borobia okoye gushauri okonywa mario gayu omenye emiaka mpaka bwegotere diga boguchikosalia abana bake ekeni kirugamenta kitande nge chuma njumuriri yake matena na ndire gututumira uchumbe ya naruri chinde cha chirega genda uchituma kugisomande narura mabolino ngoya somande kando jema ndaje kuja tuma goja sister semambi yabone karto kwanda mangana sexual violence and abuse karabo genda bitu banda to rabia na tutebina inketa kerego korwa egerenga kitungeri na itutagete tukore michandeye ere sebinyuru bitu gosasinse machirito menyete kenanga itu dari gukora tukore pi ebiera binefchia mtanga yarire ero kwigaturu tuburana guru twakanyigure unanje kuru 72 ngonya konyigo chagoja paka bono gitarara ngoto temore bado lakini kora endrege point ile kwa wate point ende na tebe bindeke kigitara erera na kero kyo apart from kyo bolimo nkeli obutaka boli twakwana omuntu agotumia abana bae buna konyora chibesa agitega uchumi ne abana babe biasara bya ikomoretera umuntu nababwata abana bae mbako obaretera abantu baba kemubere na abana oakanwa ende ngero enkerororo bone sauri obutaka boli twateba egento kende kerina kangaruko tsi twateba ngaki egento kiabeire diga abantu bagotana oyo no muchando tubwenete kurwania ase mwanya getingo erepi nense yeitengi mesauri omwana no mwana amangana ya ere guso muntu no muntu ulia ogotecherunse egere bono tuma kubwata twensi twacher buna ri twatebamo tugekane bono kwa makonyora abande bagocha kagotebu no mongina bono lende no roche to gwitira gose no mugako yokora gose nanko yo mwana oyu gose no mwana omwabo okorera omwana omwabonde kwa matana bagito gwitira baba ngakyo gocha ngayo mugaka lende na ro koreta kende mwa mongina bono kwane rugo gose nanko rio mwasiringo gose na misini gose no mugambi o mwakende gose pastor okora nero mwegento bono ko yo botaka bolio ba compromise bweba buno mwana oyegente kakore rugo kumuchanda bono mbako bugima bwaye bwensi bono ebintu ebina ebyagerire muchando oyo monota ogendrere ekerana ngore na se meri mwara etire bijoro mwara achire kyara ni medena mwachagete kwenda mashinani abantu besoki na barube arure birengere byabo igoro yoko bwaterana na inugo koro muchando yo sexual violence na abuse osina barabu mbarasi boka bakwane na yaya ebintu imbirega konangana emeri ngwanchira na bare ngamangana yango kore kanare from nonye media mangana tokonyora news na barabu ngategera bare nekirambo tingora kwana kiramangana lya gokore kana kurase binyoro goteba mwana we mitinyi 10 mwana we mitinyi ene goso mwana 7 years 4 years na bwatara ntigo ngwanchira na bare ngamangana yango kore kanare na asechi meeting chinyinge twachire abagambi ntwana kokosa meeting abagambi batayo abagambi basokiri bamanyira mangana iganga na arase binyoro nandi bamanyire role yabanereri okere meeting tokogenda abagambi mbarororo nabarabungo stand bari gosengotena nabare asoko okogikeria mangana yagotebanga mangana igana re ase binyoro nandi kerikira besa kokorekana abantu besoki challenge go yatoka neringa abantu mbari wesoki mono chi go wake report because maybe muntu akwobwa nganki agochi
ngikera mabere maybe baadaye gose buna line tata mosibati gose bwobo agateba nga maybe gose na se kenyoro na kinkoira na gochibone gose no mugako otachero mwana inse nga kiora kwatuberera mangana yo bana chiri poti nchiri konyara goikera se maybe gose na asaba gambi egera banyare koira hatua sa mangana yi na sichi meeting chinyinge kero twachagete bagakamba arenge bange but twanyaride ko encourage bagaka bachira bange aseme kutane mengi tumejaribu kuba like a balance abagaka nabangi nabare abange zaidi egere na barabu to ba maso kubwatira na mangana yiga igo na barabu beso kira bagaka bange zaidi bagocha aseme kutane yetu Asante anda so much SMS ibirizo tukagana na sexual violence and abuse. In fact the major point ni uchinga mwingi na ile vitu wanakula kama madawa ya ulevi. Tena kwa wanawake aki wanafaa nguo mbaya kama long trouser motarire mpaka huko Bosio anakaa vile unanga ki aiburete batiga wadigena wanawacha matiti nje yerira rende na abantu barengera ribobe ase ugosaro kwa bana fanya hivi enda kwa mashule na kama shule zimefunguliwa mtapata walioathiriwa wengi nkora na mara shukuru abana barungwa soke bale barwa na noyo na ngukwa na turigoro ya marwaya nto yare bisa marume akole ekebeko sina marunaro goikare achangia abungongerane rimole karatu asukire gochi Bosio nara nere tatebetiri tere kunda ote abana no ale me yumorobiri aturire kabisa ebinto biasariri Gusii nonye binde ibirororo mbiri buna abantu nigo bakwegwa amaki ba arora buna mwana italione na gocinonye otibongwa tiganya koba buna erego ona wode abantu ngo bareri yaki ngaite bone nera minute kankaro ndandu bawe karanza inse bagambeki na kia era nara kurukuna lidi nyaboka otano ndime yumoroberi umya kabisa gaki ebinte byari gusira Gusii ngogendera twarenge Bosio abana abanyaruka nigo bagosarwa kodende mbali go kwana pi mboreri abagania se studio umwana osaliru ngatakire gotebi ntato mwabo ekera mamu mwabo nere omuira osarwa otebuna oise goteta to mino nigo oragendere kurwara nende na umwana ora dengo kero umwana we asalirwe okani wina bono to kwana mwana moge otena dende student ni roka yano den okwa to teta to mino ba korre usinya gitari ba korre no kibono robo dire do tronyor umwana de kira sibuka kwan na dine okay egen tonta que to ikera abana basaro egen tonta to is prevention omwana uri tachi wikera gusaro esa uri bone kera atangwa tachi gusaro esa uri bone na report ikera asariru uri omusari no yo muire to no yo roche bonsi nkobe kubalikina lakini orete damages da obo bwakorereki bwakorekire toko emat gotiga mbasaro ntobwate aba partners GNCO chito chigo tokonya kwenda chiskuru ne Ministry of Health nero ne bwate program ya school health tokwenda chiskuru twaimi twasomia abana baito obobi bwogosaru ninki obobi bwogosaru inki matara kebwate bono na matuka agocha ntomaete bunantu Gusii abange bakale chisegi chia nyumba boni ga chiri chinyinge cyo mungina no mugaka goso muntu orimo gochamia na kemobere ninki esa uri ugosaruku wono mungina okonyana lyo konya abangina unabona Gusii bara America abana babo ebamenyeta America batigeta abagakanka Gusii boka esa uri yake emyake goika wobo omugakoye kobake mobere esa uri yo gosaruko esa uri bone binto gosaruwe egento kyaruse tungeri kyabwene to kobake koleto bwanjania sinyumba akichisegi chia nyumba chibereto bone gento ngotanga ki tito ganya kebe tomaya ko report tiga to spot suspicions na this thing na bokera maisa koba to report mapema sheria anti-FGM act ya etetu in 2010 ne kanete igoro yo abana gosaru na ne constitution ngo kale causing harm bodily harm aso monto igo bono ntubata machikale ndeto mwana oyo
tachi gosaru igo togotena omwana in case bono orugure buna gosingina komotenje ngotome bwantire rero mbali gosarira mwabo twamenyere bagotumwa saba iri baenda basarirwa obaira naende rero bagoturuputa rasini niga omwana bagosaruka igima naenda acheka otamenyeti gosara areri mombwanti igo bonto tena torigereria ebinto birio ogo suspect kogo chikora getarachi koba to report getarachi gokora ki mwana oli atarachi gosaru einere emiyaito erororo boniga na inekero omonto kora bumuiri oroche no mwana onarenga ngaibona achire iyo ni suspicion unekero bagocheza chunguza abagambi chunguza abana bali bekenyoronga inga kibataiya ekanisa mo pastor akirere imwana biri kirasi gete miaka eri kuchakira ngakibake yaiga that is a red flag ngaki something is going on handi na baisike boka babolete inki kiabeire na bokonyora igochi program nchiro tokonya gufundisha abana baito obobe na dento bwate chipate na cheito chiko bwata buna sikom ekobwata yako yasomia abana rights of alternative rights of passage di bintu biri basomiwe ke gusikelieito basomiwe na igoro yo kwaro ko bobe bwa yemborobi nando kotaruka buna ukorokuya matunda yake ni nini ba graduate nara ukobori na bone bisa kwibinde biro bitachietia mangana UFGM ngoro tona barengurwana bare sego sinane gutwara mbango wakando ono rinde na barabu bagakonde basadiro gosaruka omaete FGM tali chisegi chiuka omaete kero totene kero koragera enda una bona macha yo to konyu amacha ya tali obuyobo mubweke bwate igo bwato obuyobo obonge igo bona asi chisegi chia nyumba ne obuyobo mo egokeye kwarot oboli abagaka twa kwande na abagaka ebyo bakolera nyumba bangena bamete chikoni yasali abali bande nabarobo nabora nyole embasalire lakini obwamate bwabo nyumba ali ngakibole oboerera ni bwabo mugaka no mungena borobumboro nkonyuoro nyoyo mugaka nywa marume bite is issue ya drugs and alcohol naro nerororo in law singoleta bale nabaro bishida chinyumba chiagera abantu barete emechando abana buka no bakugera omugaka n'omungina barwane tote kwanyorera abana abange kenenge yokuba akanyama kwaletire kira abana bakera nso omugaka tagocha akanyama naleta ngaikale kale to omechando onyo muntu tachete family einero yare igo bono chisegi tari yeyeko lakini negente kenene sana keguchangia esa uri ocho nyemo ko babuya ke mobere mwensi mure buya moko goka oroche no ne family eyo emali nabo buyangole nyombe mboyi na ningira ne asimiri akyo me na ino ekaruma ndate konya gukwana mangana aya ngo umure na abango ikabare bamochigwa bade buna na barabungo ikabare babisano nebi bigo ikwale kyara mwana atibongwe wikabeto iterasi medical batotebina egende gengiare ngo kyara ntundo nabona nyore nabona injina mwana karati bongiruika aitira ali tonyo robot roma uchkwenda abanyanyi baje gutumia abana bonke kabare baramachugwa sebyombe birimo kora abana aba medicine medical nabarongo kabare babisa no kolike bintu zbate na ikingeyo bagwelio bagwebes inuna inwe mere mugrimu akore ko wake naba elinde kerende gias kiabere giasoka tene mere egasiitere masamashinani asoko egeri gusa soko arakia abantu korase binyoronga but clean teke nene tokorane clean takwanira nga prevention as much as ogotange bite bimbi korekana inere gasiitene nga bite bimbi besa korekana but in case ase cases chirichikoba ko egeri tora abantu nga kibako kora next onyo mwana bwatera ni ku step kiatakire gukora asero manyene kuira step entangani na asoko bwaterana n'abanyagitari ngo karatore gasinyinga asoko bwaterana na barabu asoko basomi asoko batumia ku experts go chago tosomere abantu ase binyoro na kubaegeri na kubwaterana na barabu nga nonye barabu kero cases chiga chikire ase nyagitari na kibako ba support as their role na kibako support as their role to asoko nyaro ko eyin bono ne kero toka na mangana justice so that nga onyenko dikabare report yabo korunya gitari eri bago chikoenda go chipolice asogo chiko konyora justice ikobono konyoro bwene bwabo konyoro bwene bwabo iko bwatana tori na barabu zaidi asoko
asoko elimisha abantu nande ntobata abanyagitari abange she is part of us asoko egeria mangana yiga nabandi abange asoko batumia biasane kronte to chikuenda asumutumo como sinini kera sara ngigo batiga bona nande mara basbat mweka mara dilia mngane yo ngoma ndiri bagalero ne runa ngoma ndiri baga ko interview ya siri tukuri lero achiko tote muchuko kwa na mangana consequences ina mangana effective in the violence ngakia ko irangi gekoba ebisara ngojara ndi na biro kunende nataka nje kara muchuko kora ntubwa tele na defilement abantu mara batara understand iskali na lebu ne na defilement ne sense mayolina. Okay. Totem. You were under sexual violence, and that sexual violence net nyingechire. Whatever ya rape, go tachiro montonse, or your romanena above 18 years. Above 18. Bono, you reach Korea Kenya, you got montoman above 18. And up for no defilement, no the wens you will see miake kuminanan. Lakini bone kiribine bigo kongo categorize vale emiaka bune ngakyogo chigo onyo yo salia ngakyago chikubungu emiaka engani ngaki buno mwana aromoke bune gisibokere kenene garongo ko range sema yani gerero na tangwande salibaga abantu batebirigo ya dressing code dressing code yinko irerere omonto otwale birenge bunanje bono ntwale birenge na haya lero aki onjimba na dressiga mpaka onjenje birenge lebya abasobat batakebe dress biyo gose Banyu go dress yo mosaja sokote yo bongo bai. Linet. Okay. Za dress je ndio. Na tarabos. Asante. Ase richi Korea Kenya. Kero yo mona irubus bole bwoko beke yanga buna tagete. My dress my choice. My dress my choice. Monyo te keskeri ki monto matatu ba solte tu musbate na boba bege tu mesauli. Richi kondi yo ligo kana buna chinse chinde maybe chitebe tu na rasmo beke yanga iga. Igo bono yanga aseri chiko ya Kenya muntu nanchire kubeka bunanchete ekebo nyasaye nyasaye gototena to dress modestly modestly that to make you muntu nda yani ajiko covet ajiko gotamani esa ulirende ngomo make yole nera ajiko munali chiko lya nyasaye ugorone kwande kunere nete na modest na ende jiro boys diego about temperance in everything yani kiwango kwa kila kitu lakini rende tinkoleta religion yane mbekere mepie omurwiro oliochire obeire defiled motaving aki kwabege yanga naye kwabe yaya ichiko lya Kenya na bare kubeka na bokondra kimbege tembe ondre mepi no musaliku on think negative igone gento monta arengereiri o plan iringa kyago kubwata no execute igo bono to gotamera yanga to kwenda kotiende ate na abegete bobe na nyoro gotara busa na rane ndebe ntu atebanga ki abana bake ngosali gubale babege toboro oborongi tobobekerete nando ranyole mbaka bwate no na achenke achene na sale lakini umuntu umurusia umusali wosi yanga njalengo tuwa mpaka chiombe ngosali guchire chianga nchibegete chianga bobe yes lakini bwana madam mwegaro realmente about dress linens o insist to tabanga ban asset defilement ko korekana na bana bake sana ko igunga 14 between was it 2 months na 14 years sana no e category yere na defilement okonyora na bangina abanene but was 50s 60s tetino aba tegereri go sabarigere imagine buna linete akondiro omwana obekero sempampas obekero zine chianga omwana osino yo 10 years ore kwende school mambi of course abekete ozene kobi abekete uniform akabeke sweta kuruma akabeka ne jacket kurugoro ne stocking ne korto ne socks tetino nyina abategereri na barubarate dress yingana ki kogera echangie ase mwana buno kubwatira ni gunabangina of course abangina chianga nechi chianga chire decent ose modest it's rare cases oko igunga musubati abasubati a generation yenke mbabwatira ni because much as no ne ko bwatira ni ko there is also gang rape but
chi cases chinyinge nabang'ina n'abana abo abakebuna togonya gukwanira. Buya sana njibono hata kama ndigenda na gore stadiane manyana no bari mo boko irire binde bya koreka ningi kyawire shetani kero na rojina mo jiuchas mata komena de na bona ndo roje batena shetani onsoete tari ujigotegera gente kyasikina na ngakishetani akokoso njibono ndiganso kasi nindige sara era kora interview go manjumeni tukera no to kwa na mangana sexual violence and abuse. Within even to begin the environment, rape, among FGM Nag and Red, and you couldn't go and that's wrong. Rosie, Nekripas the gender, FGM and Pado Terake, a pass the generic or couldn't the Sara, Acha a code 9, Biamono Manchumuria, the Tona Sense in the studio, Quinatore, Sara Nandara, Nora Libaga, para Quanabona Bonachi Madam, as a Mambiano. Lavarato mochi, o se no vato tena na kibaro chime chande ko era sense to ya Kenya toska na Ndizi TV van smusi. Ndizi TV Ubwansu Gusii twaicanire kuraria ugu kwa Jens Okenyuri ugu kwa bete gitariki 19 cy'umutinyo gatano kabiri umwaka uyo nigaru mungina unyagusira nyakundi Otieno omubiroye nigore asenkendu ya Ram Hospital Kisii nigare ngina Dina Helen Miriam Josephine Agnes John Richard Nyakundi Charles Wororo Sabina na nyagusira Walter ingina koro Felix Rochas Frank Asneth Nyagusira Festus Habert Nyagesuka Mary Lydia Venik Ondieki Janet Edmas na indomanyikanite buna Daniel George Gesare Alex Bosire Nyagusira Edwin Kevin oyuna indomanyikanite buna Toto Vienna Mora Nyagusira Kevin Vivian Nyagusira Matoke Tony Maina Bravin Griffins Zablon Bororo Davis Levi Job Marucha Nyagusira Nyatuka Nyarusa Raini na Faith nigaro yomwabo Nyagusira Marucha Ogembo Nyagusira Asiago Nyagusira Nyanduko Nyagusira Gesare Nyagusira Sigara Obanda na Nyagusira Abigail ingina Moke Ontobo Marucha Elizabeth Marucha Nyabonyi Nyambeki Rimura Marucha na Evans ingina Biara Jason Mausi Obiero Nyagisuka Charles Oganda Nyagusira Ogucha Richard Ontita Evans Grace Nyanchama na Joyce Obutu nigari Kamatia Kemunto Marucha Nyanchama Marucha Elizabeth Ann Nabande nigari Koleraya Nyagusira Pasta Mausi Nyagusira Mogiti Nyagusira Nyangau Nyagusira Nyakirario Nyagusira Oganda Nyagusira Munchari Nyagusira Atoni Priscilla Nyagusira Simba Nyagusira Ontita Vanchiri Nyagusira Raini Nyagusira Biria Nomuchango nigura bechitariki 30 cy'umutinyo gatano kabiri na nigura gendere goika chitariki 3 cy'umutinyo gatano gatatu ahali ya Motonto Echiro nigo mobero yura rusigwe enkendu ya Ram Hospital imeyo mu Cyobusongo chitariki 3 cy'umutinyo gatano gatatu omwaka oyo nakoni wa chitariki nye cy'umutinyo gatano gatatu ahali ya Senkayaye yabo basi chache ward Nyangiti location Getenga sub location Bomorasi county ya Kisii asebali bonsi bakirwe n'umucando wo gusirirwa n'uyu mwabo nigo twarure engora yaito. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
mwanchu muligerere bwete sinikia Ndizi TV oyo minto Brighton bono orang'eireri bagake so that it's Ladies Wednesday, and remember it is Women Crush Wednesday. Ora nakiaranga no way arakore interview naende ng'ane iyo nigeturengeta basubati naende audience itabangerero tukwanira basubati mono ekero togocha samangana FGM akiri renda sobwamo amangana agenda based violence, sexual violence and abuse. Nere topic yetu ili tukolera bara sangira tarimake oyo minto Madam Mary korwa International Solidarity Foundation oyo minto Linet korwa samangana y'abanyagitari narategerire sana. Karibu sana twarura somontimoko anda bakwanire nje. How are you? You're looking good and gorgeous. Nere tuate bani green bono. You have green in a light green. Na kuna green up. This is amazing. Narategerire una muaga na Brighton. Oyo mitoto kubatera nera somoro buli bwensakia engana ya rape amangana ya defilement na mangana GBV abeire gasi enkomu sana abeire topic to kwa na no and again but twaro ringo mokomboro nago kiwa karoli kwa nanga who is to blame, whether is it from authorities useneka rumwe police station na banyimba bagutamba na evidence. Is it abanyagitari? Is it ebyombe bitarakora imirimo ya boronge outreaches wikie information yetakere because ko mandate ya International Solidarity Foundation ne field mono as mokumera n'abantu mwagamba nabarabo. Now I want to ask oseninta toiranerio Madam Bonongaki, do you do your work properly bune byombe? Na kimogora mwikera, are you reaching out abanta abange asebinyoro? Now you are answering to her na yarangu chalo to answer na endelende to no mwanchu muligeria na yarategere. Karibu sana. Asante. Yes. As a CSOs among International Solidarity Foundation nebyombe binde. Yes. To akorire gasi gosenkote matore. Despite ngantora ikeri asechikona chionsi. Tuna ntu ase toko korega si toko enda gosene ward for some time. Ase ngenchonga go change abante birengererio, it takes time. That is why toko enda gosene ward for even like 3 years so that tuwa kampe kenyere kia bantu bamanya mangana yigamona zaidi na gotema goncherere birengererio, because goncherere birengererio is not something that you will wake up ate montongo ringane rigandira ororo beno boiga na mangana yanyare gosira. Igo nakikina tabanga ntore kerani chi sema chance cha Gusii asoko basomi na batirende na kitoko tumia dabuna media because I'm sure media ego ikerere chikona chance. So despite ngatoko enda gosene word ya mutasomi abantu, we also use social media as we can bantu once plus tomera na nada CSOs na bara tomanyanga ngorense magete ngasikia gokora na ngorense magete ngasikia gokora so that all stakeholders we are coming on board kumanyanga mangana ega ngonye kera nitura sebinyoro plus the KDH's reports kora kerenga knowledge wise Kisii na Nyamira torigoro mona so kumanya mangana ega. The problem was go chagotoka na mangana culture ya go take time aso go chincha bante birenkererigo nga CSOs gona gotema tore go seto atemera ko nsemo yaito. What is this big challenge ya banyolri mono motarika asane na whatever you do it muliko enda so often igo ibitango mbirororo akora manyete buna mugweto maiga goika mubwatirane so ibitango mbirororo byagerije motarika as far as buna 100% yari motagete one more around to 75. Where is this 25% ngai challenge ki mugweterene? Of course we kereke nyoro asora ndoko koregasi it needs financial support. So resources are limited konyara kuikera ni keromonto. Nonye forums chito tokorangira abantu kwarangira bibigos na abantu 100. Konyara abantu bare binyoro na 1000 of people ase binyoro. But konyara tokorangira abantu bake and tos konsama gate twarangira abantu bake. Ego funds and resources nere challenge. Ngende richiroro go save another organization chiko on board to sub grant go another organization na bara banyare ko information. All right. Bia mono sana Madam Linet. Do you have something to add again? Ndara ko wori yao karibu. Enaro tebna.
ngotema bali abakebaro challenge eroro nelibuna we have fewer CSOs bago deal with gender-based violence. Yes. Ono tuwara konyor more organization and good funding. Alias ba konyor funding koru baba fund egere by kere more places. Yes. Diga bo monta maybe bago cater for one sub county in a certain ward. Kwanyora buna at least onye Kisii county kere ward message yenko gendere at the same time. So that bone keronko enda maybe onye nyaribari chachi nyaribari masaba they have the same information as sub county, for example kitutu chachi south yakoleteki ebwate so that kero mondo akoba reached with that information at the same time the same information that koba distorted then now the few will have met tomanyago okoba tebi baenda batebi abande unabona abategereire litukulia iyo naende baro tua batoroche onye koigure message tebi nyarebe ali asaba ngina bale byombe tebi ekembe kelikino asole kanisa kwanera mangana asaba kaka bagochesa pool na mchese ende bakoro mupira bakwanira okonyora bono kero muntu nyore this information. All right, mbia mara sana mwanchu muligereria amangana yuwekera banta banga nenche challenge inkorora maybe ekora kora bwati tulibuna media ngana kibyumbe mokora we end those rape and defilement amangana GBV nkonyora more asibali mo wikera kera mokora gali gosena abantu bache so that you can educate them, you can muba information libaga nete kwanyora they don't respond kwanyara ngumubaro mokesana webanto nabagoje so it's up to us, it's upon us nento mwanchumuri yekeraba ebyo baby achire bitosomye tonyora that information tutamanyeti yesokia asobonge kigima maybe nikiongeza pia expectations korua se binyoro na barabunga chien jiokero cha chire mbwate bintu bagotwa so if tukienda meeting mahali nyetu bwatikende tokoba but I want to appreciate abantu bari bachire mungano they have zero expectations babo atoko ganyo konge ko gasoma batari ko ganinga nkitoko ba back mate ense ya kongire madam Mary madam Linet ono ontori karansa igakimwata yanga inchuamo mentality nero ronga kuna kakitu hapa so that's another challenge but again I hope in the coming future na mukubeka aga budget kando because bono abantu baromba bwate those expectations na whatever and that we karansa rimoko and babuli kwani mbali to akende and such like ende mbwe ya chite mangana yogosero so it stuck and there's nothing we can do about it. It's alleged that marrying a department ya medical nero inachangia zaidi ya samangana ya ukeketaji ya watoto wasichana. Some medical practitioners it is true ngokonya bale sengenchobona abangina bali bagasalira abana bake abange bachire abange bono chinga kicherire chinguru cherire now yatigirenga it's about abanyagitari bande talibonzi lakini some of them barororo bako aid aso wekera this thing montonyo arochimisa no monta uchiribibere. How can you talk about that? Naendo onye barororo ni ujumbe gani na wapatia asinginjo some of them barabumbarororo we have to admit ngokonya barasa manganayo. Okay, asante. Personally kero somi we school ntori go somi go una FGM is one of our activities to when to okora na medical personnel yeah. Yes, we agree. As our laws chirije chukovani ama chikalia kokavani okora goitegasi twins pipanya gitari bande bonsi bali ba trinity ingoto bali gokora such things igombu nancheri neti inde nas ngende contrary neri chikerio dichikondiro likongambi ige bintu bali bakora ibintu ebi no gokora out of their selfish ambitions kwenyorera chibese chitabwenereti ibintu nebinge nakore buna omunyagitari nyore chibese bire legally accepted na ethically acceptable enkomono muntu gokore gente anaenda against the law of Kenya, the law of Children's Act, the law of FGM and the law of the profession igona bagokora kinama etene gente ka bagokora ki agokora nkitobwene togokora abantu baito twabairire chi training don toragenda set askero yomo obateguna tiga tutige koba part of FGM act totige pigokora
lakini rende kwa makonyora ngaki imbale batari umatondo bwensi oli nyagitari obegete yanga no musista ondo bwensi obegete goti ne doctor bono kuna bokonyana n'umuntu olio ogokore gasiende ngao bali bagotokonya maybe ni usafi nigamanyire no munyagitari orangeri wogenda okora ekera akorire bateba no banyagita na banyagitari kwarori but rende one challenge tobwate is medicalization of FGM. Yes. Ine challenge tobwate we are still fighting mukonya go sensitize tora abantu baito banyagitari ba minto batige gotosarerie rieta buna banyagitari na hende batige gochanda abana esaulie inaende na be akogambi one under lichi kolia Kenya section 234 penal code egoteba buna wakore umuntu okorere grievous harm on somebody in life imprisonment. Na grievous harm, FGM is a grievous harm because you affect somebody psychologically, you affect umuntu physically, alibuna nyasamo amorosity, kwa affect socially, so socially one relationship no yo mwabate ko chikobangia, kwa affect economically tari ko chikosoma, osaulie keno na ali school pain it can still affect performance yo mwana, bono mwana oroche economically wasali na ndo wasali no NNC yaito. Sure. Yes. Igomba bwenete kwimukirwe. Mba bwenete kwimukirwe onye gokonyona umunyagitari oko na bwenete kwimukirwe abakuba babo mbarororo obwenete ko report ya saba kuba babo egere bakwanira umuntu oyo. Maybe it can be rehabilitated. Na acha go fight that fights. And I'm sorry to say abangi baba konyora they own these other outside hospital montabo sene private yaye so montama ito no munyagitari that's where abangi na babegete chilaini which was le mwana munyaruka kuba unerere because twateba okuno kunererio boene bumwana munyaruka osomo subati buna twateba and then you mentioned about a safe house as much as mogotema kwenda round and round na nkwa bolinga ine Kisii County to what a safe house are you to me was among all of you was say merobeli ne underway so that because they can more rescue mwana obere raped amosubati o itirwe o jirene chingo momo saja atete goita of course nta kuira na gochi buoya so how is Kisii County prepared with biga private organizations with na inumoro obune sector ya afya ni numoko baletero nyagitari a progress in dinero to have this a safe house yabanta to chakir Mary it is zero tobata moroberi under say women rep yes shelter house was a safe house nire rebuilt but it's not operationalized yani tera chaka gokaragasi so it's underway tera operational what's your advice on the safe house because you brought it up we really need a safe house a safe shelter as a bali batachirunse tali sexually yo kana physically waitiru mono obwenere togenda ora kanyekera ekina kya okego chaka it's very important we could have had it as fast as yesterday lakini bono teraba nero elia chage twerari Kisii gari nero sirinkorora nerete but tera chake gasuno yo minto meli ateba ntobwata abande babwate some private safe shelters in case gora kinchi go accommodate fewer people because na baraboro maybe resources imbabwate enough bara isa go accommodate so many numbers but are to manage na ndoroche safe house ama safe shelter ni igebwene to ko ba comprehensive kind of a thing whereby okonyora onye spiritual personally onye no mo sister na aro mnyegitali na aro igwe lab na aro ba kuchikoruchi specimen chiri a very core person here counselor because trauma yo muntu liagenderera muntu maybe wege size na ronye if there was an injury so it's kind of a comprehensive center aso muntu kirago so akonyora services chiricho but we can start small my urge is that maybe our women rep can fast track because Yentokeri was under the women rep ni maite omweshimiwa ito
na onye ka tuigweta ando Anatusikia, sibosondo anatusikia. uwete. That is something that you can leave behind as Kisii County Women Rep, and we'll appreciate kwari go chake ento kerio pa ojo. Unto wata abantu ba trained who can start small. Let us start small like a newborn baby, then we can support it to grow. Yeah, bagote bang a journey of 1,000 miles begins with a step. Yes. So the relevant departments and obviously women rep ekonye sana ikiagera nabo mogokora all what you are doing but iteikirana asingincho yegetango getebune kyo kiwenerete ko shugulikirwa. By the way, I'm talking to Nata about effects because all the time I can't na watch TV this one channel yo wiki information ya sabantu skali na baranya go kuminga kikibono bako na watoto. People don't understand the effects, negative effects yechi practice yechi korache FGM mono nero to kugikele mono na rape, gender based violence, that's rape, na defilement and tumbali kumanya the impact chikoleta samagima y'abantu aba victims. Want to check Madam Mary so that abantu bamanye the weight here ororo. For example, yoko arokyo mwana munyaruka gosuyo saro mwana munyaruka, because our mamas out there abagotanga it's something small. But rende bibanga nonyena aseri chikoligo to govern asense ya Kenya Children's Act abwene bwa bana mboro umwana wa the right chibinte binge sana mono preventing from harmful tradition practices in nature. So can you highlight some of the effects cha FGM so that you montonaro tamanyeti amanyerero maybe aliara atige mbara bagendrete nga nje egente kenkiana ko bakibi nje na ekoleta okay. Yes. All forms of violence, what effects. Yes. Toko chi categorize marakabere is short term na long term. And then chiro effects chirichi chikororo kana korusiko physical ora aligereri tabengi yangororo kanere na then chiro chiake bongo. Chiro tanyare kororo but saa zingine nabo chiko yaro kiko chisiko kero chiabeire into severe sister teleze zaidi. Na ndi nchire chigo distawo muntu kuruime kibirengerero. The first nonyere FGM first short term pain it's pain. Muntu kwigware boro nonyere FGM muntu ago kune nonyene okogosuniga of course you will feel pain. You feel that and pain. when you feel pain it goes through your body from your body part to your mind. Onye noko ogosaro of course there's bleeding. Untana wago bleed aku anyore infections as well. Kera tokwenda long term I will leave to all right. Thank you. Explain zaidi even medical terms that comes. Whatever there is a lot of pain. Mwanchumuligeli uliotamanyeti agaro ko saru bwana manyaroga there is pain, any form of gender based violence. Pain nero ororo and bleeding nero. Meta banta bange nyakitari na wao to reporting she got bleeded a lot of blood and we lost her. It happened. So and that's the biggest ekinegento umeboliora amenya na kia for the rest of your life ekorokuwa rochenga your daughter ali bleed mpaka akakufa. Na zingine madam you can tell us. Okay, thank you. Una Mary atebire they start pain immediate, they start bleeding, na wako enda into shock. Yes. And you know that pain asali nyasa nyoroseti alias to kwaruki abana abesike. Anyarosti ari yani awekere yundoto koroka nerves chinyinge 4 to 6,000 nerves. So imagine onye wajibuto ire you have affected the whole human system. Yani kwa musariri pi. Apart from that, then even immediately, depending on who is performing it, nabago nyore infection. Amaruire nabago etero immediately. Tote ebonye negentege chabu, tetanus teso etio. Onye negentege chabu kiabu atego saa sangire, onye ne HIV asoire irororo. Onye naga STI kale ngo sexual transmitted infection ti asoire irororo. Arafu na babande bago chikobutronyo ro butoire bobo osaliri mpaka ensa emeli etabwende togokora ki osaligwa igo bone binde bibia long term twama gotebuna long term bone kero umoswatio yakinire asali awenire obeire
abeiro monto mone na bebintu bindo bikomerororo after riri abantu mbaro konyora bunekera na chiruga egento gekomera gusa omonto tobeira amasikio enyamende yamanya komere ekorukubuna libiro aseke gusi gose kilo itina English gose medical term bonekere egento enyame yabeire imagine yabeire irasoro iboro yasie kirororo omuswati oyo somiro beire bunancho omunyagitari ochiro okolire nyange ngiya sana kago chikogenda rende omugako yago chiwakodio nyole kebuli gakolete kikere gesieri bono roche mareche nebo teko no ndiria guchikoiboro omwana yabo muchando pia warode ekende ndiria koiboro omwana asali ka wenere andonsi ase wakiru nyameri telikomera buneri eria bono kwanyore kobe ngomo eska bono that sky kero yabeiro ririnya sa turonge no mwana agosoka buya asali iguko mwana osoka utabwat complication lakini bono ko basali awenete ne sky eria bono asali tali konyara koiguka bono mwana akonyaga koro kwanyoro otandukire na bagutanduka gochigoro gochia se achenke anyorendo ikoro kwe fistula eria achenke gosa aigo kego chinsenaro anyore fistula eria achene bon gosa tu alichons bono konyora soro iboro rwaye achenke gocho achene ne gochororo bono roche no marriage inebo no enko integrate na abantu banda se community teri konyara ko babono muntu psychologically over affected lakini rendo nyoko bwate fistula eyo ntobwata abanyagitari ba ko repair and ntobate organization yo support na boko ba repair dio taka netiebe ebese arafu igento kene ko ba psychologically na bego affect omuntu yo for good twate ba pain eri kosogenda sabande batarugeti omama tena ki aye kwa rugete bamusekerera bono stigma yacho mwana onye ne school tago perform bia onyengo socialize tago socialize ko make friends no marriage yaba difficult ya so mwana bono pia mono sana producer neutanielekezo ndaichidegere ngantigareti yakoba ase yago tomenta kware ngeno ibere please Antabiri kata chakota menta de kanke pira kini rende I think tuara kwa nire vitali vike but then etop ke igere so broad I think next time madam utalipa fine ya kuchelewa so next time you come earlier because we have a lot to share ochakota tevia enchira enkwate banga enchira nere bantu bande bako saro mwana I believe ngantu what types of yo enchire yo bintombirororo kire saku chinjira nchirororo ba kokora that practice naende chinde chikokora bobe pi mpaka rende abana bande bakina bali bobe sana even self esteem yabenke kima na mange twaliwecha gukwana sana kolenda sencho chinga kinebiro mtaturuhusu tuachie hapo kwa sasa kolenda Madam Mary na wewe chaka with your final parting shot as a topic yeye ekero tugukora na madam nichiko mwali baga so that we finalize ingoko ranga tabanga lasting change starts with you and me that is it short precise and clear biamona sana a change it start from me and you tosokora igo mambo itakuwa sambamba Madam Lynette nko request ya bantu baito bonspi if you spot it report it right as short simple and precise if you spot it report it change begins from you and me enchirende ngoteba hashtag let us end rape end defilement and end gender-based violence. Ekiagera tokwa nebuna basubati nende nduli okwana bana muna professionals iko tochi tokwa nabuna abasubati bali tobwata abana bali tobwata abairi still bagendrete gukora ebintebyo gender-based nerororo rape nchiro now and again and I'm sure ogasoka iga kwanyoranga samana mayare sorry ebintu byakorekanire ebize biga bunebyo igobono tukome hapo kwa sasa oyo minto Brighton Makoli na ratwala nkomo asomurubuli bwenza kya and as a first round asenkwana eli tukulia lero na rolenge nabasubati morochega igabo mungso basubati abanyabieni ba dressed that decency etakeire tunashukuru sana na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter tuwalenge na Madam Mary Momanyi Korwa Muungano Gender Forum tuwalenge na Madam Lynette
Linet Mokaya. Yes. Ministry of Health. Iga to balance tiga tuanyora ebintu byonsi bire boronge. Producer ito akoro kwa Joshua Auta. Pretungu na mantebiara ali gentogete kolende. Timanyeti. Tumera no wanchu muligerelia naende karanya sara anche twaru muligerelia borobia. Yes,